Welcome back, family members. Poila Jisu Krista laga morom salam janai di ase apni khan logote. Aji bi ekdam mon dukh laga kotha ekta apni khan logote modot mangibo koina ahi ase. Already apni khan thumbnail te dikhishe. Aji ami khan yate uncle Gopal Das koi kena tai laga osor te ahi kena thakia laga reason toh ki ase koishe koile toh ami khan laga osor te tai laga maiki ase. Toh etu koa nishina tai khan toh hoile toh etia uncle toh hoile toh hospital te admit kuri kena ase. Hoile bi etia koa nishina alag alag kishim test khan, bimar toh ki bimar ase etu khan jabo karne tai khan etu khan age jabo nimite poisa toh hat te nathaki kena bishi dukh pai ase. Etu nishina apni khan para morom kuri kena prathana te yad kuri kena enaka tai khan ke modot kuri dishe koile tai khan bi bimar etu toh hoile toh tai khan cure kuribo paribo koi kena etu bi apni khan ke koi dia ase. Etu nishina etia uncle laga health update te jaishe koile toh apni khan clearly dikhi ase, nak te para he tai feeding kuri ase, nose feeding kuri ase etu, aru ena kurina etu pisap bi pipe fitting kuri kena he enaka kuri thaki ase. Toh etia bisna te para tai hiliwole bi napari kena enaka thakia toh ekdam mon dukh ekta. Tai ekta khuri laga mistri ase koishe na, khuri laga mistri ekta ase. Toh ekta ghor laga baba para bisna te enaka ghumai ja toh hoile toh ghor te kama rasta nathakiwo jai kena tai khan etia financial rasta te bishi broke down hoi kena ase koina etu ekta koi dia ase. Aru ekta clearly koi dia ase, tai khan toh ekta Hindu background para ase. Hoile bi ami khan Christian state ekta ase, ami khan kun manu ki ase koile bi ami khan toh color nasai, chehra nasai, background nasai. Etu nishina ami khan toh ki rasta para hoile bi ami khan ekjon ekjon ke modot kura bachi kuribo koi kena ami etu akha biswas kuri ase. Account details tai khan description te rakhi kena ase. Etu nishina apni khan kiman pari ase etu hisab para modot kuri dibo pare koina etu apni khan ke janai dia ase. Yate ami khan brother Okito ami duijon ahi kena ase. Etu ahi kena dikhia samai te ami khan bi mon te bishi dukh paishe. Ami bi ami laga baba enaka condition te thakishe. Etu nishina ami bishi mon dukh lagishe. Etu nishina apni khan bi uncle opor te morom kuri dibi de koina ekta apni khan ke humble request aro ekta appeal kuri dia ase. Etu nishina moi aunty opor te bi ekta viewers khan logote message punchai dibo nimite ekta kotha punchai dibo. Moi tu ki koribo, moi tu para tok tu moi bishi saise, moi mota ke tu ephale para nohoi, ephale moi bi poisa ulai kene tu saise, hoile bi moi etia tu poisa bi ulabole bi rasta nai hoise. Moi ke khandan khan bi bishi modot korise kora tu, hoile bi moi etia upai nathaka eneka hoi jaise. Etia last moi ki koribo, kot loi jai kene kiba koribo, etu he moi bhabna kori ase. Etu para apni khan morom para hoile tu moi ke ene pratna hoile bi kori dibole dile bhal, moi mota bhal hobo nimite. Etu he ase moi ke, aro eku nalage. Apni khan la pratna te jodi tai bhal hoi gole na, moi ke etu he bishi khushi ase. Thank you so much. Etu nishina etia uncle toh hoile toh bimar bhal hobo nimite apni khan laga support lagi ase. Aro tai laga health update tu etia tai laga bimar tu nadhori kena ase. Etu bimar laga health tai laga etu ki bimar ase etu bi next update te ami khan clearly koi dibo apni khan ke. Etu nishina apni khan laga support, apni khan laga modot para hi tai laga health tu aro bi retreatment jabole ase. Etu te alag alag kishim test kuri kena jabole ase. Etu karne apni khan etu te morom kuri dibi de koina etu apni khan ke humble request kuri kena aji laga update yate para hi ses kuri ase. Next video update te ami khan full details loi kena ahibo. Etu nishina apni khan ami khan opor te prathana yad kuri dibi, uncle opor te prathana yad kuribi, apni khan kiman pari ase apni khan yad kuri dibi de koina apni khan ke request kurina video yate para end kuri dia ase. Thank you.